Ben bore di llun, fi si lawr yn ardal arddwriaeth yma i gael sgwrs efo'r dyn pwysig yma. A dwi'n ôl ar ddydd Iau, Adam Jones, sut mae di mynd? Adam yn yr ardd neu Adam Jones? Ti'n be, mae di bod yn wythnos ardderchog anhygoel. Mae'r ffaith bod ti'n ôl, Aeron, a neu fi llawn cyffro, bydd na domatos dy ti iawn, ar y bainc blwyddyn nesaf, Aeron Pew Special. Mi'n disgwyl pethau mawr. Na, mae di bod yn wythnos anhygoel. Mae pobl wedi bod yn dod yma, llawn gwen, mae'r cystadlu wedi bod yn frwd, a mae pobl yn hoffi'r ffresni. Mae'n teimlo fel bod e'n neis cael ardal newydd yn y sioe. Dych chi wedi creu rhyw fwrlwm, mae pawb yn dod fewn i'r maes, reit, lle mae Adam, lle mae'r gerddi, lle mae'r blodau yma, achos mae nhw edrych ymlaen i gyrraedd yma, achos mae wych, mae jyst wedi rhoi rhyw chwa awyr iach neu awyr flodeuog i bob peth. Ti'n be, mae hwnnw'n gallu mynd at i'r rhai yn ei hunan. Y persaw na, ond un peth byddwn ni'n gweud, heddi mae'n ddwrnod cystadlaethau plant, so mae hwnna'n binigl ar wythnos prysur, achos ni'n meddwl am y genedlaeth nesaf yna o dyfwyr, pobl sy'n mynd i fod yn tyfu llysiau, so mae'n dynnu'r Wilberi, mae'n ei berfa fe, ti sio. Berfa, wel, dwi'n gofod i Wilber. Ti'n bo, yr ardal yma, maen nhw wedi bod yn cystadlu, so ni'n gwobrwyo rai gorau'r wythnos hon, a hefyd mae cystadleuau sir nawdd, dyn ni. Felly yng Ngheredigion, mae pob ysgol, maen nhw wedi mynd ati i greu portffolio o'i gerddi ysgol, a wedyn ni'n paso'r trywel ymlaen, chys Genad Essex, wrth gwrs, yn mynd i paso'r trywel ymlaen i Sir Gaernarfon, i osod yr her ar yr ysgolion yn Sir Gaernarfon i fod yn creu gerddi ysgol i ddod y dathlu nhw'n y sioe. Mae fel Olympics y byd garddio, da chi'n pasio'r baton ymlaen. Ond sy'n hawdd yn ei gynnu tan a gofo health and safety, ti'n mo, so dyna pham ni'n defnyddio trywel. A fel cyfarwyddwr yr holl ardal, wante, bore llun, o ti'n eitha nerfus falle am be oedd yn mynd i ddigwydd wythnos yma. Mae wedi bod yn lwyddiant ysgubol. Ac yn i ddim wedi gobeithio am wythnos wech. O'n i'n nerfus racs, ti'n modd, o'n i'n byw ar y tŷ bach. Na, hynny yw, o'n i'n poeni achos ti'n gweithio galed yn cynllunio popeth, ti'n moyn bod popeth yn dod at ei gilydd mor gloi fe. A mae siŵr gymaint o bobl bod ynghlwm, mae pethau gwirfoddolwyr, ti'n modd, gwaith tîm, a mae pawb yn wen o glist i glist, ti'n modd. Wel, pan ti'n edrych ar gynhunau mor fawr yna, chydi ddim gwneud dim byd ond gwrido yna chydi, ti'n modd. So dim wisgo hwnna'n dda het, neu fysa Digwydd dewid diddorol yn bydde. Ond ni chi dathlu y gorau o holl lysiau Cymru, a dyna beth sydd yn dda i roi platfform i bobl, a dyna beth o'n i wedi gwneud. Ni wedi gosod y llwyfan, dath yr actorion i gyd ynghyd, roi siew ardderchog mlaen, a mae'r gynulleidfa wedi dod, a maen nhw wedi lapo fel anna mwynhau, a finne wedi hefyd. Yna wen fawr, ti'n gwastad yn gwenu, beth yna gada. A mae'r amrywiaeth chi wedi roed yn ei, fatha bob peth o'r gwinoedd a'r gwynllaw, y gwaith celf, y llysiau'r blodau, mae wedi bod, dwi wedi rhyfeddu, ynddi. Wel, dwi'n anodd iawn pennu beth yw garddio. Mae gardio'n perthyn i bob math o bethau yn lysiau, yn flodau, yn batio, yn hot tub. Mae'n profiad pobl o fod yn yr ardd a mwynhau. A beth sy'n dda, wrth gwrs, mae rhaid i ni edrych i'r dyfodol a meddwl sut ydyn ni'n cynyddu faint o bobl sy'n cystadlu ar y bainci yma, sut ydyn ni'n cael mwy o blant i cystadlu. Felly dwi'n gobeithio blwyddyn nesaf bydd gyda ni broblem le mae angen pebyll mwy o faint yn ni. Mae angen mwy o bocsys tatws, ti'n mo, jyst i ddala lletia'r holl gystadlaethau yma. Achos nawr mae hwn wedi bod yn rhyw fath o, yn Saesneg, mae'n gweud springboard. Ti'n mo, mae rhywun yn neidio lan ac yn gweld, o, mae yna gyfle nawr i arddangos cynnyrch, diolch, mae hwnnw'n... Mae'n ddydd Iau. Mae'n ddydd Iau, ydy. Mae treiglo wedi mynd trwy'r to. Ond hynny yw, bod pobl yn gallu gweld y cynnyrch sy'n ma joio fe. A siw bod ti, wan, mae'r sioe'n gorffen heddiw, mae'r sioe nesaf yn cychwyn bore. Mae'r sioe nesaf wedi cychwyn di llun, mae pawb yn barod yn gwneud, gewn ni bach coffi fan hyn, symudwn ni hwn draw fan hyn, a mae pobl wedi bod yn dod yma a gweud, o'n i ddim ma leni, licen i ddod flwyddyn nesaf, busnesau garddwriaeth, dyna beth ni eisiau, achos dwi'n gweld hwn fel, wedys i'r ar y dechrau, myffin yw'r sioe, a dyma'r geiriosen ar y top, dyma le gobeithio ni chi dangos bod y sioe yn addasu a datblygu, a gallwn ni wneud hynny ar draws y sioe, nid jyst yn ardal garddwriaeth, ynddo fe? Gwych, ia. Adam, a chi siarad trwy dydd fod hyn, de? Wyt ti'n ysbrydoli rhywun? Na, diolch i ti am ddod lawr. Llongyfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr iawn i ti.